Buka Abu Habib. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi kan lôn, malam nyoe na lôn tamong padum-padum boh room kan. Tujuan lôn tamong cuma ingin lôn luruskan informasi, hana ingin lôn tamah, hana ingin lôn peukureueng. Ya. Dan bèk na nyang salah paham, sabab lôn kalon jai that nyang salah paham bak TikTok. Na nyang peugah nyoe masalah utang piutang, Ya. bak media kan. Na nyang peugah nyoe masalah gara-gara cewek. Masalah narkoba, na Na peugah masalah macam-macam lah. Ya, ya. Jadi lôn neuk peugah bak ureueng droen bandum, Maskur nyoe umu gobnyan 25 thon. 25 thon, tinggai di Desa Mon Kelayu, Kecamatan Gandapura, Kabupaten Bireuen, teupat jih di Dusun Arafah. Lôn meunyoe tahitong rumoh ngon gobnyan berarti jiôh sekitar lhèe atau peuet boh rumoh dari rumoh induk lôn boh, sigohlom pinah ho laén. Jadi tetangga toe nyang keluarga gobnyan termasuk meuturi lah mandum toe sikira ka. Keluarga, udép gobnyan dan keluarga gobnyan berbarengan ngon keluarga lôn cit. Nah, jadi leubeh kureueng lôn turi Maskur nyan. Dan gobnyan barô geujak keudéh u Jakarta sithon siteungoh leubeh kureueng. Ya. Sigohlom geujak u Jakarta na geukeureuja bak Pasai Eungkôt di Gurgo siat, di Kurukuh siat, na geumeukat ayam Kentucky di Medan siat. Nah, karena teungoh tren-tren jak u Jakarta jinoe ka keuleupah gobnyan keudéh u Jakarta. Troh u Jakarta, gobnyan na tinggai di Jakarta sekitar sampai an meuninggai geuh na sithon siteungoh lah leubeh kureueng. Jadi watèe ban-ban geujak gobnyan geumeukat bak keudè gob, geukeureuja, pajoh gaji. Cuman na keumudahan rezeki, na geubuka keudè droe geuh. Ha, jadi bak keudè droe geuh nyan hana trép lom, ka keujadian lagèe tadeungoe nyoe. Keujadian jih, awal keujadian poh 5, dijak peulaku bak keudè, tanpa tateupeue langsong dicok gobnyan dipiep lam moto, lheueh tapiep lam moto, peulaku disuruh gobnyan untuk telepon ureueng nyang na bak HP gobnyan, Syahra, Soe ngon mak, termasuk nyang terakhir geutelepon untuk geuyue lakèe pèng 50 juta. Mak jeuet woe sambil lipoh, sambil dianiaya seperti nyang kalon video nyan. Jadi karena pèng pih teungoh mita-mita kan, teungoh mita-mita pèng dan alhamdulillah pèng kana, kontak hana lé ka gadôh. Hana meuho lé. Nombor rekening nyang pernah dikirim ka ditarék. Video nyang pernah dikirim ka ditarék walaupun sempat tasimpan kan. Ya, jadi, karena hana laporan sampai singoh jih, beudôh lah ngon gobnyan sebagai ureueng gampông cit, jak peugöt lah laporan bak Polda bahwa na keuhilangan ureueng. Jadi lheueh jak peugöt keuhilangan bak Polda, ditanggapi di Polda, diarahkan untuk Polsek ilèe karena nyan wilayah Polsek untuk pemberitahuan. Tapi Polda langsung pada uroe nyan atau singoh jih langsung olah TKP kan. Olah TKP, dicek HP, dicek mandum-mandum. Tapi karena lokasi terakhir ka maté HP, jadi lokasi terakhir hana bergerak-gerak lé. Bogor watèe nyan lokasi terakhir. Jadi ka berlarut-larut, padum uroe, soal jih kejadian nyoe, beuneuteupeu ureueng droe mulai tanggai 12. Tanggai 12 kejadian pertama. Tanggai 13 ka gadôh kontak, tanggai 14, 15 hana lé informasi. Sedangkan watèe tameuteumé manyèt, uroe nyan ka tanggai 23 atau 22? 24 dah. 24. Jadi watèe tatanyong rumoh sakét, manyèt nyan ka na di rumoh sakét tanggai 15. Nyan watèe ta cross check, meuninggai korban malam kejadian. Malam kejadian ka meuninggai korban, berarti lheueh meuninggai dijetakheun dikubah lah, dibeuh lah kan. Dibeuh lam krong. Ya, baru iteumé tanggai 15 lé ureueng, imé rumoh sakét, tanggai 23 baru geuteumé lé keluarga. Dan pelaku tanggai siuroe sigohlom meuteumé korban ka ditangkap, ka didrop. Ha, ka didrop karena ka na bukti yang mengarah kepada pelaku, karena ka iseutôt HP, ka meurumpok HP kan, na ipeubloe HP bak mall, jadi ya seutôt HP, icek HP nyang mandum mengarah kepada pelaku. Nah, jadi drop laju pelaku lé Denpom karena pelaku oknum dari TNI, jadi didrop lah di POM, diperiksa di POM. Singoh jih baru meurumpok manyèt. Ha, pakon haba nyoe baru tersebar jinoe watèe saat almarhum ka hana lé? Karena nyan termasuk cit permintaan keluarga, karena watée nyan keluarga sering geujak bak teungku, geujak bak ulama geutanyoe aneuk kan. Jadi geupeugah ulama aneuk droen mantong na. Jadi gobnyan berharap, maka jih gobnyan hana ingin viral, hana ingin geu-share, hana ingin nyoe, hana ingin jih. Karena meunyoe geu-share teuk geupike takot ipoh laju. Jadi ureuëng nyoe walaupun ka keujadian musibah keu mantong berharap, mantong na rencana peumeu'ah sang meunyoe teukeudi aneuk mantong umu. Tapi karena aneuk hana lé ka lagée nyoe, paléng na geupeuviral lom, maka viral keudroe kan. Ya, ya. Jadi kejadian nyoe bermula tanggal 12 nyan paléng teupeu ladôm ureuëng watée geupeugah inoe kejadian tanggal 25 geupeugah kon. Tanggal 22 kon, tanggal 12. Berarti manyét geukubur pada uroe ke-14. Hana salah lôn. Malam nyoe rumoh duka baru malam lhée. Ya, dan malam uroe nyoe khusus jih baru menyebar luas di media. Nyoe baru hana mungkin, mantong sekedar di kalangan-kalangan tertentu lah. Ya. Ya, jadi nyan informasi utama jih lé tentang profil atau figur sosok Maskur. Ya. Lagée lôn deungoe cit ureuëng peugah bunoe, Maskur nyoe memang dari nyang kamoe turi di inoe di gampông nyan hana pernah meurusan ngon sidroe-droe ureuëng pih nyang salah, hana pernah menyinggung berharap. Kok jih hana. Teupat that, teupat that nyoe tapeugah untuk gobnyan na sentimen pribadi ataupun na urusan nyoe urusan jih, gobnyan hana. Gobnyan ureuëng, bahkan ureuëng di sekeliling gobnyan tinggal nyan senang kepada gobnyan dan bahkan tabaca ureuëng bak media, ureuëng nyan siap jadi saksi untuk bela Maskur karena memang ureuëng jroh mandum ngon ureuëng-ureuëng sampéng. Hana sentimen pribadi, dan gobnyan geumeungkat nyan keudè droe geuh, kon keudè bos geuh. Mungkin mumpung di gob, Teungku. Nyang meunan Teungku informasi nyang lôn bri keu ureuëng droeneuh, mudah-mudahan ka jeulaih ilée kan. Ladôm nan simpang siur eunteuk bék peugah-peugah. Sabab na lôn deungoe bak TikTok, geuteupeue lé keuluwarga geuh lom, geupeugah bak kamoe, nyan peue jak peugah ngon kon. Hana kon masalah na nyan payah neuselidiki eunteuk nyan soe nyan nyang peuék-peuék bak TikTok nyang peugah nyang masalah cewek, peugah cewek jih galak keu bos jadi ka meunoe ka meudeh ka macam lah. Hana nyan, nyan fitnah nyan. Ya, ya. Terima kasih Teungku informasi. Mang Nasir Teungku ada informasi. Ya, ya. Engkau lagi informasi nyang jeuet lôn bri apabila meunyoe memang na nyang toe ngon teumpat kamoe, hana meudaleh, nak ziarah, nak peuramé, ramé that trok ureuëng keunoe walaupun hana meuturi. Sebagai bentuk solidaritas, partisipasi tanyoe sama ureuëng Aceh ngon lé. Sama-sama ureuëng gampông kan. Musibah ureuëng, musibah gobnyan, singoh musibah geutanyoe. Ya. Jadi tanyoe sebagai ureuëng Aceh cit, hai saran, apabila nyoe walaupun ka troh ka bak hukum kan, tetap takawal sama-sama kan, tapeuingat, bahkan ureuëng-ureuëng nyoe di Banda Aceh na geubri laporan akan na demonstrasi, hai peunan jih sebagai bentuk perhatian untuk takawal kasus nyoe nah. Dan ureuëng-ureuëng tuha tanyoe di Jakarta, lagée contoh DPR RI Haji Uma, na Nasir Jamil, na Bang Fakhrul Razi, na Bang Ruslan, na Bang Rafli, na Teungku Rifki, mandum ka geumeusu. Ureuëng nyan mandum ka geumeusu. Ada ureuëng laén, Hotman Paris, pengacara, ka geupeugah haba, Ahmad Sahroni, na padum-padum droe teuk nyang mungkin hana tateupeue, ureuëng nyan pih mandum geutekankan untuk ditegakkan keadilan atas kasus Maskur nyoe. Ha, jadi nyan pih mungkin saboh peunan ni saboh ketenangan sih bagi keluarga kan. Ha, ka ramé ureuëng perhatian kan. Walaupun dalam keadaan duka lagée nyan jinoe, berarti ramé lah tanyoe-tanyoe ureuëng Aceh yang merasa keuban udah peugah istilah jih. Merasakan peue nyang geurasakan lé gobnyan cit kan. Nyan ban teungku-teungku, rakan-rakan lôn mandum nyan ban cerita. Mungkin na neutanyong, na cit neutanyong, mungkin nyang gohlom mengerti, nyang gohlom jelas. Ada informasi ya. Oh, Bang Fauzan, peugah Bang Fauzan. Gét, terima kasih Teungku Mahzar. Ka neubri pencerahan kepada kamoe sehingga mudah-mudahan ngon nyoe ka lurus kan. Ka bisa kamoe maklumi kan. Good, good.